se agianda be arorobotambe kondawe amona ye so ninginyole botambe wanchani bwayenobuya wankonyire kegima omochenu tata Nyasaye asinsende yabene twachire ase magorobeye ase amagorao bali bonsi bachete ase amagorao mbanyorete ogosesenigwa ababerete ase amagorao mbanyorete okwaberwa kwebibe mbanyorete okogwenigwa kwamarwaire mbanyorete ekebachete korigia ase amagorao na intwe ritukeri ritang'ani riechuma karigo chikoera twachire na kubeka omoroberi oyo n'omosangererekano y'omogima ase obosi bwao erinde togwasa amagorao tonyora ogosesenigwa tonyore chinguru tonyora okobwania tonyora ogotoreka tonyore kere kemega torigetie asore biamono tata Nyasaye twachire mamincha na gotogonyera chinguru cha shetani na birete korwa ase gatigati yaito obonene bwao ne chinguru chao chibase tore ninchuo abamona intubuna kwa bana intu ase chuma yaeta naende twakwariganiri omogaka bwe emyaka emenga ase gatigati yaito mira namona intu tororera amabera ase rieta ria Yesu Kristo romotori oito amina. Chinguru chire asogosaba chinguru chire asogosaba Nyasaye wose nkoirane liaro gosaba engakie yemo omwaka 1946 ege ekerwanero giese gie ekenene gekarosiwa n'abasongo ekero bakerosia bagateba ntuganie korora ning'aki inguruki chigokora inguruki chirasegenteke erinde bagakebeka ase island yemo ekoroku South Pacific Highland erinde bagatega ebomu eliaroro erinde barore okobua kore asegenteke ekero babegete egentokeria na gotega barore nguruki chiro amaene igogia saleti enseri ekababosa ekabamaro babosa erinda abantu bagateba amaene chingurunchire ase bomwe erinda bana science bagateba but in spite the scientists believe the great power that is in the atomic bomb it is not mightier or mightiest in force and power in the world today. The mightiest force in the world today is the power in prayer. Hallelujah. Abana sayansi bagaikaransa bagatebanga twanyolire gento keregie chinguru naende getabende ande asense yabono bagakea sifa bagakea chinguru bakamanya ngeke nakyo. Thus the hours and presence of prayer, even the power of the atomic bomb shrinks into insignificance. Ingano nya chinguru chinene chiri ase atomic bomb chiri abana science aba science bege nete nagosika chinguru chiri ase atomic bomb ne chinyinge lakini ogosaba
nigokore ne chinguru gwetani the atomic bomb. Hallelujah. Mwatebanga amina. Moise gotebi unge bomb netegire ibacha. The atomic bomb netegire ibacho. Nege tikali tichitegi kanke ilipue. Ondeta yora achomo kutanoyo. Lakini chinguru chira sogo saba. Kolikora sege tabu gia James chapter 3. Ephesians chapter 3 verse 20. Moliogon somera. Ephesians chapter 3 verse 20. Okobuankole asogo saba. That is mightier than the great atomic bomb. Ngoliole go soma. Soma no nyenege songo. Timbua timo chando. Na bongo nchora. Aba ebesa setu ekebungo emeronge vere. Wa Efeso 3 fungu la 20, Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Aba kwere oyora kora mangana manene kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Gaki asalere oyora nyare gokora gwetani mono kubwa ayatugusaba gose ayatokorengereria kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Korengana ne chinguru echigo kora emeremo ime asetore igwa egesongo nkubeka kera mangana gete ngoli obwate gesonga asome a version ilia gotabang exceedingly abundantly above our expectation. Igonga chinguru echigo chireme ya ito intunigo togo kwana elinde nyasao kora soma. Now to him who is above to do exceedingly abundantly above all we ask or we think. Hallelujah. According to the power that works in us. Ichine chinguru chireme ya ito ege songo gego tabang exceedingly abundantly above our expectation. Nga kibono ngukora mo iguli nganeli ingoko bwokwo igokole ime ya ito ntwago someta se kitabu kilikia Yohana 14 ekebungo 12 na tebete iga ekebungo kelia karamogo gesoma gego tebanga onde bwensi kumuranyegene imokora mangana manene no nyango etani alina akolete kumura sabe ingana linde lionsi azeli etaliane elietali koro ku Yesu ira elietalia ye so oyole no kobua alikore morembe sava serietaria ye erieta rigia asensera igoro erieta Isaiah 64 verse 1 Tirimbo kaigo ike kebungo giakane okobua kora sogo saba ogo saba niko kole ne chinguru mightiest that it makes the power in the atomic bomb to shrink and become insignificant. What holy joy is prayer. What intense soul satisfaction.
there is a communion with our Heavenly Father to reach beyond the bunny confined earth, to speed our requests and thanks on the wings of prayer past the farthest star and pierce as it were the very heavens with our faint voices. Yani ekerogo saba igesonge ke igo kiatebanga inga kyomogo kura sogo saba inga kyokobwa kure kogo isanekien koromono ekero togo kwana na tatole igoro igogo sabago kogenda waetania chingako chiense einde kwaminyoka mono sechimba bachugo saba ogendale yale yechingena ngeni chiale ya okosaba kwabochora mono goika igoro nonya na seriogiria itoritari goika. Hallelujah. Our faith and voice can faint not to reach heavens, but prayer ogo saba igogo kogenda watagora kwagenda sechimba bachugo saba igo kogenda igoro to the Orions, to the Jupiters kwagenda bakagwa ikase tata. Hallelujah. What a joy, what a privilege to be in the hour of prayer. Nsomere kitabu kelitokolero elinde tokorogo saba Isaiah 64 1 inasema, laiti ungepasua mbingu inakyo mwanano utarigotandura igoro na kushuka elindo tirimbuke gocha ili milima iteteme mbele zako ebitunwa binyagali wasobosi bwao kama vile moto uchomapo kichaka no molero gosamba na moto uchemshapo maji no molero okobelia mache ili kuwajulisha adui zako jina lako elinde omanyekania babisa bao mataifa wakatetemeke mbele zako elinde bisa kubinyagali wasobosi bwao ulipofanya mambo ya kutisha nigo yarenge ko babuna umolero gosamba chinsagi chemete naende buno umolero okobelia amache naigo egere lietalia olimanyekane asaba bisabao n'abantu bebisaku mbatenge chigwe asobosi bwao aya nigo gwakorete amangano gokumia totakagirete inganabe ogacha insa na ebitunwa bigatengechwa asobosi bwao. Soma fungu la 4. Maana tangu zamani za kale korwa matuka kale watu hawakusikia abantu tibana koigwa nogotokwabo wala kufahamu kwa masikio onde tana koigwa nogotokwaye wala jicho gosekorora neliso lyaye alikuona Mungu Nyasaye onga bunaye ogokorera abwo bagosemeretie. Hallelujah. Amen. Ngakingo kora moigwe abana batata ingakero korangerio monene goko motabio monene tandora igoro munabone gwikie yenta ketuto motabinga baba pasua mbingu na uje pasua mbingu na uteremuke kwa ajili ya ivacho elindo monene atandule igoro achicha okuna kukorokobwa kwobobui borase chinguru chogo saba elinda akora amang'ana ugutugutana kuigwa gose elisolitana korara asaba momosemereti ing'ana lira goikobere at the waiting bay to wait upon the Lord. Hallelujah. Bonongu chiale gokora exceedingly abundantly above our expectation. Bono ga kingo swatura sogotera kulia ira elietalia Yesu namba irenga kule
12 gose 37 kole number 35 na kuntagete togotere ire rieta ria Yesu elinde tumanye kumanya ng'abono ngoso atuli byasale bitindi byokobweria igoro byogotandora igoro aya motebyo monena atandora igoro akobweni ta motebyo atandora igoro abweni motebyo atandora igoro. If you have never experienced that the Lord lends heavens and comes down, tata nyasaye ngotandora ale igoro ora tando ire igoro tigamba tebya basachaba ora tando ire igoro abana bamuramura otando ire igoro kolira makumi na manene oyoteneina igomanye tengango tandorale naende nkomo boli ande ngatata tandora naende ngo chale go tandora aso yorwale tengo tandorale achiche aso yole neme chando go tandorale exceedingly abundantly above our expectation. So, 3 sing. Ira erietaria Yeso o yore no vororo likoretero mogoko lirarie deonsi monto aligiase akobole litata tandule igoro that we may receive exceedingly abundantly toboli tata tandule igoro aikere chinka chaito toboli tata tandule igoro aikere abana baito toboli tata tandule igoro atobweni kero montali giase akomo sasi mero monene asa komo tebinga tata bono tandora igoro chinsa chia weneire ensanereye. May you lend heavens and come down bono kero montali giase gatogo soe kebungo gia kabire nyora saga yogo teberio monena tandora igoro ira eretaria ye so matemwa sava seretaria ye ereta rigi ya kero montacha ke aso weitie na gusabira abami no babere ole nabwo weitie na gusabira abantu babere oganete nyasaye kere weitie na gotebi nyasaye ase ng'encho y'abana gotogonyera chinguru chia shetani na birecha korwase gatigati yaito tosabira abakwani barasoma kutanoyo tosabire brother Ford tosabire Ulina tosabire brother Robinson sabira umukungu yoteneine bosia semole sabira chikwaya chira sabira barayibeke ombeke saba tonyoru wancherwa asobosi bwa nyasaye tosabire ense ya Kenya tosabire kanisa yomonene tosabe tonyore ekego ky'omoikomo chenu tosabire aba medical missionaries nyasaye ndere ko batumia asogotoikera bonekero toguchaka gusaba kero yomo togenderere ko motebi tata chiche so di corre mia cincoro to
sena igoro ancha erietaria Yeso wekanye gusasima obogambe bwa bagambe wenya rere egutwa erieta rigia mogokense naigoro erieta rigia mogokense naigoro. Mtakatifu, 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 Mungu na Baba yetu, Mungu mkuu, twaja mbele zako mchana na jioni ya leo tukiwa na wingi wa shukrani. Jehova Jire, Jehova Rafa, El Shaddai, Elohim, Jehova Jire, Mungu wa majeshi ndilo jina lako. Asante kwa kutudunukia kila mbaraka na kutumiminia uwepo wako wa Roho Mtakatifu. Tuwakemea kila nguvu zote za yule ibilisi shetani kutoka miongoni mwetu. Twakuita Baba ukapate kuitika. Twaomba msamaha wa dhambi. Tumekosa katika mawazo, katika matendo, katika kila na Yesu. Twaomba damu ya Yesu inayotakasa, inayoosha, inayosafisha, kutusafi kabisa. Na wakati huu sasa twakuita ukapate kupasua mbingu na uje utende mambo tusiyotarajia. Tendea yule mama familia yake, mtendee yule baba hitaji la moyo wake. Mahitaji yetu tunayozidi kumiminia katika kile kisanduku, twakuita Bwana ukayapekue, ukatazame na kuangalia kila hitaji. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, twagusabire ng'atatu itule iguru tandura iguru chiche okora mang'ana ensetakagireti ng'anabe enkeri yasiereriwe, enkeri yarameirwe, omubisa okorira amang'ana amabe, otiringire chinka chiaito, osaririe obosera bw'ogosasima, omubisa otosoire n'ebitina, otosoire n'amang'ana amabe aya tugukwana na aya tokorengereria. Rero iga Nyasaye oito, rero igo omogaka bw'emiaka emingi inchu ase ogotitira n'okogukura. Ninchu n'echinguru chiao chinga omorero chirie na komena bibe binde byonse na mekonende yonse era ase gatigati yaito. Tato minto totarire bono ibacho. Rero twakorangeri ng'atandora igoro chiche ewiki eye gogototarira kera rituko, ewiki eye gokoba mona intu, ewiki eye gokoberia amache, igokoberia ebinto biraga bigotogota, iga bikoiyana koera pi. Onyenkero twemugoneire, onyenkero tukagacheteka, chinguru chiao nigo chigosamba, nigo chikoria, nigo chikomena. Amaene tata Nyasaye, onye turabasomba bao, onye turabakoreri bao, unagwato tometa, omosacha Robinson, omosacha Ford, omosacha Rina, abana bagwatomete, aba even targeters, abana bagwatomete, medical missionaries, igo tuasaba, tigemanyekane, Nyasaye kitogosasima, rero iga, igo morero goika, igo kobwa kwao goika, igo gocha asogotitira gwechinkoba. Onye bana baomba nakomanya ng'a Nyasaye okare naure, elindo eneke libachonga ya Nyasaye. Umerana n'abasacha bara, umerana head-on collision with this man, head-on collision with these women, head-on collision with these young men and young people.
head-on collision to each and every one of us, that we may converse you are our Father and our God. Father God, come down now, lay in the heavens and come, do a mighty wonder in the name of Jesus, that the whole world may know we have not come for anything, but we have come by your own mighty name, in the name of Jesus. Tata Nyasaye, kabamo na itu, umira na amanense ya Kenya, umira na amaniki kanisa chaitu, umira na namagani yaitu, umira na nichinka chaitu, umira na nokogani wake royomo, wono tokirie, wono totinya maliga, tuakirire kiri in the waiting bay. We are waiting upon your answers. In Jesus' name we pray and trust. Amen. Abana ba Nyasaye, asekidege kanke kitigalete ninkwanire lingana ly'abana. Lingana lya lero nitaongererea ensemo y'abana. In the family, we have children. Balia Nyasaye alierete Adam na Hawa. Eira yogotebanga nimba seseni. Genesis chapter 1 verse 28. Nga kiagoteba. Lingana liria ogo seseni gukolia na kuoko togo kwanera lero. Somango. Yes. 128 Genesis. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Nyasaye akabasesenia, akabatebia, moibole, momenteke, moichorea asense na moyegambere. Amangana go natageta se eraini yentangane. Nyasaye akabasesenia, akabatebia, moibole, momenteke. Hallelujah. 127 of Psalms. Iga abana nogo sesenigwa gokorwa ase Nyasaye. Somango. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Basi asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula. Inavyosema ya kwamba watoto ni urithi. Hii ni Zaburi 127. Verse 1 ndio inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Enda verse 3. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni dhahabu. Abana nogo sesenigwa gokorwa somo nene. Uzao wa tumbo ni dhahabu. Kama mishale. Na kibonongo kora muigwe. Na kingo kora abana ba Nyasaye mundigererete naende montegererete. Muigwa mangana ya buya. Ina kibono Nyasaye goteba. Ase kitabu kia Genesis ne aroteba nga nimba seseni. Iga abana nogo sesenigwa korwa ase Nyasaye. It is purely God is making for one to have children. Taligento montago kora elinda nyole. Umanya goteba iga rora abana nigo bali omwando okorwa somo nene. Ekiagero roiboro okorwa senda nigo rorekegwa. Yani abana aba tugwe togeria orogiteiso abandi ukaruka nyoko abandi ukaruka musubati omino abandi ukaruka marietonsi ingokorwa abana abasacha ingokorwa abana abangina ingokorwa abana abantu bakurukwa bamakobyara ingokorwa abana
ekero mukamo murataranyora omwana ningo taraba ingo gwenerete kuomania ningo gwenerete koboria ng'aki mwakorire bono mwachandire abana b'abantu inche mbaikere karonda achenkwana abantu bakoruka mother in laws aba mutaranyora abana mosemeri nyasaye nerure nokobwa. Children are a blessing from the Lord. He who gave Adam and Eve an helpmate, who gave Adam Eve as an helpmate, he is the one who blessed them to with the children. When God lost a third of his angels in heaven, there was a great void in heaven and a great vacuum. And it remains to date. And God gave man power to procreate so that he can replace the lost population in heaven. Mwaigwa maganayu ekero nyasa sidetie omuganda ulio monene bwa malaika korugoro olia ogengetu na Lucifer, who is Satan. Tata nyasaye nkulirare guikarero naende nabairu omonto okobwa gwokonyora abana achigoichuri liwamu liabete igoro asaba malaika bali baerete korugoro. So children are very important. Abana abatubwate nakigeko gerago teba Jeremiah 13 verse 20. Igwe sababu ya abana naende nguche kobabuli gwole olio kobaete na kobabulie na agotebi nganga abana bali na koete nakigeko gara twasomete nga in a family ainwayo muibuli ayo musacha na ayo mukungu abana abumwairwe bakinie momanyete nga these are brothers and sisters in the faith. Abana abamwairu mogo kinya muna mokororera abashirikiri yanda buno molisia ogotenena bosio wakwania abantu banyasaye mbuyamole abakena abanene mbuyamole kwabakwania kwabatebi abami ntanse Kristo na abana bao nabwo abami no ase Kristo okulenda omoikeri omonyene. Hallelujah. Soma 13:20 Jeremiah. Inua macho yako, e Yerusalemu, ukawatazame hao wanaokuja kutoka kaskazini. Liko wapi kundi lako lilopewa kundi lile zuri? Amina. Ligerelia ngocha lireli icho ligiya igwa bunagoteba imokerelia maisaina igoro rora abantu balia bagocha korwasigusu ine ingairire liicho liria ligiya kwaetwi. The Lord is going to give you. You are going to give an account to God of the children He has given you. No matter. Ajatago kuminga kyubu lakini no seseniri no ira abana. Incherenda yonsi kwa abanyoreta. Abana ngutuka balezi chinchirawo awo. Ngutuka bale ligari na marriage. Ngutuka bale iligali in marriage, outside marriage. Ntwakwane tamangana alikoro. Abana batukira sama boko ituncherende yonsi. Abande batukira out of rape. Abana batukira setule. Abana na babara lakini nyasaye nkialigereti liicho liaye ligiya ngairire. When He'll come baba gukubuli ngairire egwachire korugamo inambu yogocha ngaibono liicho liriria oligia likorete ekebunge ekekenderia ndera butuko naboira muboli nyasaye ngakirabe abana bali kwangente gaki ngoko baleterande ntwegerete formula yokoletera nyasaye abana kera lituko omosacha ayubu igari kubuka mambi chuni olera abana baye otebi nyasaye tinkomanya
liriba renge kuragera, liriba renge kwegokia, andi akemba akoreta amabe, ubasabira, ubeiteria. This man covenanted his children day after day to the Lord. Alikubabeka sobosi wa manene, akubabeka samadabau. Entwaro cha Abrahamu, buna alegere omwana Isaka, buno omwana Isaka ebingwanso bikorwewa, akamwegeri goikerekera agotebi kunkorwewa. The boy accepted. Yani ngakito gukora licho liya tulirete asobosi bwa manene. Father and mother should be accountable and eligible for the upbringing of their children, for the respect and the honor that God has bestowed unto them. Tata, baba, imoteneine, ninu, moko buli gwasogo kina kwa bana. Bono karoko omwana elieto Osama. Momanyeta Osama? Osama bin Laden. You remember that man? Who was he? He got a terrorist in the whole world. Omontoyo ma kaigu ya. Akago kere lieto Osama. Akaroko omwana Osama. Bono gakorangeli. Osama. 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 Laki omwana you know Osama go Osama pi. Uyere gaki no Osama. Banchiri. Haki abwe kaine banchiri pi. Yani banchiri oyere banchiri na ibolete. Otuoma. Haki talikoyu. Omotuoma buno otuoma olenga. What have you confessed to the children? Ekini nkiobwate. Mwabaro kira malieta mama. Amalieta yogo kumia. The family with no children are called to practice patience, forbearance, to love one another. God will provide one day. Hallelujah. Bali mutara nyoro mwana ase family ya ino ondeta itonde. Omokungu ole korokwa ana igago tebia omusacho yerikana ingo mwana omubulinga ninche nyangete tali nche nyangete ninche na monta getonyora abana lakini tingo isaini kwetani abamurai komi gaki ana ningwa nchete. I love that man. Omusacho yerikana iganchete ana paka komotenga baba gaki nonyetera nyarekana nkoe mwana ninkoreteki basacha mbalenga bara bakoria sure their wives even though you have not tora nyibolera mwana momura tora nyibolera mwana moiseke ningwanche to mwanje aya bantu nabanago kwana kurwa busiko ningwanchiti tagwe chanda tago tegerera aya bantu tegerera baba nga ningwanchiti nke ninkyo mosacho I am more than what you are. Pasacha mbalenga bakoria sure their wives. Elindo mokungu tigara ona gotebinya saega kindorera mabera. Lakini chinga kichinyinge ekero mokungu ataranyoro mwana pressure ntangani ego chakarira somo sachoye. Omo sacho mobiyoya pako moita pako mobolinga nkyo tarangi bolera go ikabono. Ogosoka isiko mako byaro komo bwata tata byaro komo bwata ekenyoroge komo bwata ekanisa bangina bago ko bwata ngakyugo chakoba. Na lero tarabika nabika maternity. Na lero iwa Sara na Abrahamu mbabete myake taimeke bakamanya goseseni guno omwana okorokwa Isaac. Rebeka na Isaka na barabumba arabeta matuko bakamanya goseseni gwa no omwana okorokwa Esau na Yakobo. Elizabeth na abeta matuko eramo na Sakaria bataranyora omwana Nyasa akamanya ko baseseni no omwana bwe sababu okorokwa Yohana.
almost a family ende yabeta matukata imake Manoa na mokaye bakamanya kwa ewo mwana okorokungaki Samson. Those ones who have not gotten children yet, be patient, be in love, and be prayerful. So me pati yo moeli onkolera abo tomanye gutakona kogendera iguru y'abana. It is not one is making to miss a child. Everyone is in need of a child. Igonde taitonde tigakona koira abantu ebyara tigakona korama abantu bunaya n'omuto mwomo bunaya ninki. Be cheerful. 1 Samuel 1 verse 5. Be cheerful and hopeful for this little time that you have not gotten a child. Be cheerful. The Lord will give you a joy in your heart like he did to N. Samuel yentangani ayamo isano nemo na isano na ibere. Be prayerful and be hopeful, for one day the Lord will visit you and you will have one. Hallelujah. Nyasaye na talirite Abrahamu magorobo yomo alia Genesis 18. Akamutalira akamutebya nga Sara omwakondi kinga kibuna lero naiboro omwana nabiko omwana asorobererwaye. Sara agaseka akabura ngagesa nagatebe tuguna nakolirora elindo igore kamubolia Sara nkyogosekera. Sara agateba tingi lakini obo tukobolia Nyasaye akabasiseni asenda yabo n'omwana omoisi. Omukungu oyo mogakolera okoroku ana ase karume gakwe monya. The Lord visited Anne akamotebya gwetera Eli akamotebya genda okogani kwao waikeraniwe. Nyasaye na talirite Manoah's wife kale mugondo geticha magoroba akamotebya nonyoro mwana naende Noa akateba ya Manoa agateba ya omuntu yonyorwa ase Nyasaye naende tigachi achiche omuntu uri agacha bakamorora bare amo bagateba ni yes ngaki wateba tenena abono nkonyenyere. Nyasaye God visits Nyasaye ngotalirale nguchiale gugutalira nantaliri nguchiale gugutalira nayaganya takoba impatient takoba omwana tagere musiri obwanchani asega tigati yaino. Bono ntokole mambie nsemo how to train the children na niki abana babwate asinka incho nacha kanyolire egepindi kiane chinsa chiane chiabere tintagete koli chinsa chyoyonde mbalenga bagotebanga Nyasaye tokonye mbara amanyete bara abayibuli abana baba bataranyora abana mbara amanyete banyomanete bakolire meti yenyebere bataranyora bataraba molito bakumeti bande mbale bakolire omwaka abande emyaka ebere yabeire mbara amundigerere tie mutaranyora abana kabe nogosemeria bande mbara ntukitukwanire the sex of children ntukwanira abana buna Nyasaye akorwa mwana tali Nyasaye gokoa otali oyo bwesababo bono ngosaba tule wairimo ntagetusabira abana. You pray for the parents and also the children Nyasaye atagetasa abana. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Umeweza kuwa mwaminifu kwetu katika kipindi ambacho kimepita. Tumeweza kujifunza mambo mengi kuhusu watoto wetu na wanawake pia. Sasa hivi nawaleta watoto wote mikononi mwako, miguuni pako, maana umesema ufalme wa mbinguni ni wa watoto wetu wote. Nawaleta mikononi mwako pahali popote walipo. Sasa hivi katika kiwanja hiki kina watoto. Kila mtoto ambaye aliingia na mlango ule asiweze kurudi kwao jinsi alivyokuja,
bali baraka zako ziweze kuwa juu yake. Watoto wengine wote pia wako mbali nasi, tunawakabidhi mikononi mwako, ukawabariki, ukawainue. Shetani ana njama nyingi sana za kuweza kuoteka watoto, lakini watoto wetu tunawaleta miguuni pako, ukawafunike na damu yako, maana kwako Mungu wetu kuna usalama na mambo mazuri yataweza kupatikana kwako. Wanapokuwa katika likizo kubwa, Mungu wetu uwalinde na watunze. Naombea pia akina mama wote, ukawabariki na ukawainue, kwa sababu mwalimu wa kwanza katika maisha ya mtoto ni mama. Ukaweza kumuongoza ili akaweza kulinda na kutunza na kumhekimisha yule mtoto kwa njia zako. Kuna wale pia wamama ambao wamekuomba kwa muda mrefu, hawana watoto. Mungu wetu ukawatendee kicheko katika maisha yako, maana mambo mazuri yanatoka kwako. Kuwa pamoja nasi, sikia dua letu, na tuna imani kwamba umeweza kujibu sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Nyasaye tata, Nyasaye mwana, Nyasaye moiko mocheno. Rero iga kerugo twegeri igoro y'abana. Igo nagosorora otoire ase ogokomanya nayo okorwa abana. Otwegeri togosemeri ng'omoru abana naye. Nayo ogosesese n'ichinda cy'abasacha n'ichinda cy'abakungu konyora abana. Nabali gwatoira abana tutamanyeti sababu y'abana. Abande mbara tubwata abana toigwete tubang'ente seng'encho ntorochie sababu y'abana. Teach us the value how to take care of these children. Lord, you blessed us with in any manner, in any kind. Tata Nyasaye tororera amabera. Chindanchira chiagombaire chitaranyora ogoseseni gokwa abana. Abeire emyaka 2-3, abeire amatuka amange bachecheri ubaramirwe. Tata Nyasaye ayekwaigurete enda ya Sara, ayekwaigurete enda ya mukama Noa, ayekwaigurete enda ya Anna, ayekwaigurete enda ya Elizabeth, ayekwaigurete enda ya Shunammite woman. Tata Nyasaye onyentu agombaire ase chinchera chia mwanya bantu, onyentu agombaire ase okoboko kwao erinde tokorigi tokomanye. Tata naintu tomogoko nogochenga ase chinda chiaito nase ebikuba biaito naintu omwakonde chinga kibuna rero totebekero twari crusade ibacho Nyasaga toigwa onyonde onde naretire okuganibu nokwasa obosi bwao omonene tororera amabera. Abatorwata abana batosinyire bachire isiko omonene toiraneria abana baito. Abana neki skuru bakare, abande neki university bale, abande ni isiko ya Kenya bale, abana bande baito ni isiko bachire kirusa. Tororera amabera bakanye begerie batoigwere buna abaibori naintu abaibori toekisemi tobong'aini buna tokorenda abana aba egekogera uyu no mwandu okorwa asore mbaro twachwarira abana baito twabasiareirare mang'ana amababeira abana baito berusiri moyo bairani omonene naintu toiraneri our own senses tigo buya nobonene bugotigarira emyaka yonsi ya mabera Kristo motoria monene abaseni.